Вӗсен ачалӑхӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫулӗсене лекнӗ. Урамра выляса ҫӳрес вырӑнне вӗсем аслисене пулӑшнӑ. Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Пӑва ялӗнче ҫуралнӑ, халӗ Шупашкарта пурӑнакан Николай Кадышев та вӗсен шутне кӗрет. Вӑл вӑхӑтсене аса илсен халӗ те куҫҫульленет сумлӑ ватӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ чухне Николай Кадышев 4 ҫулхи ача пулнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗ пӗчӗк Кольӑн асӗнче юлман. Ҫапах та ашшӗ вӑрҫа кайнӑ куна вӑл питӗ аван астӑвать. Вӑл пулса уже хӗлле юр ҫунӑ, лашапа лаша кӳлнӗ картишӗнче уже тӑрать, кӗтсе тӑрать. А как раз ҫав вӑхӑтран те аттепе пирӗн ҫывӑх тӑвансем пӗрле те кунта аттене ӑсатма килнӗ. Вӑл питӗ йывӑр япала. Только астӑватӑп, что атте куҫҫуль тӑкса йӗрет. Вот ҫавна питӗ астуса юлнӑ ҫав япалана. Атте вӑрҫа кайсан пирӗн пурнӑҫ самай йывӑрланчӗ, сӑмахне малалла тӑсать Николай Петрович. Кадышевсен ҫемйинче 5 ача ӳснӗ, 3 хӗр тата 2 ывӑл. Чи кӗҫӗнни вӑрҫӑ пуҫланиччен 2 уйӑх малтан ҫут тӗнчене килнӗ. Колхоза кӗмен ҫемьене ҫӑмӑл пулман. Пахчара мӗн ҫитӗнтернипе ҫырлахса пурӑннӑ. 43-мӗш ҫулта пирӗн анне суккӑр пулса юлчӗ. Апат-ҫимӗҫ ҫитмен, вӑл, наверное, пӗчӗк ача пур, ӑна ҫитерес пулать мӗн те пулин. Апат-ҫимӗҫ ҫитменнипе вӑл, наверное, апат-ҫимӗҫне хӑй ҫимен те пуль. Пире кӑна ҫитернӗ пуль вӑл. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче пӗрмаях ҫиес килнине каласа парать Николай Петрович. Ҫулла уй-хирсене ҫумланӑ. Мӗнле курӑкпа апатланма пулать, хырӑм выҫҫине ҫавна ҫисе ирттерсе яма тӑрӑшнӑ. Нимӗн те тиркесе тӑман. Николай Кадышев ыраш кӗпҫипе тӑтӑшах апатланнине калать. Пӗчӗккӗ кӑна ӳснӗ чухне тымарне ҫиме юратчӗ. Вара только хуппине сӳмелле. Если хуппине сӳмесен ҫилесессӗн, вара кунта ытлаш ҫунтаратчӗ ҫапла. Ачапча пӗлмен те ӑна. А вара леш ӳссессӗн, ҫакӑн пек ӳссессӗн, чечеке лариччен, вара ҫав тунине ҫиеттӗмӗрччӗ. Ҫӗнтерӳ кунне Николай Петрович астумасть. Ашшӗ вӑрҫӑран таврӑнни вара халӗ те куҫ умӗнчех. Ҫӗнӗ ҫӗр улмие хырса ларнӑ Кольӑна урамра вылякан ачасем ашшӗ килнине пӗлтернӗ. Каспа уксахласа туя ҫине тӗрӗннӗ атте анать, аса илет вӑл. Николай Петрович хӑй те тахҫанах ашшӗ, аслашшӗ пулнӑ. Ҫапах та 8 ҫулхи ывӑл ача ашшӗпе тӗл пулни ӗмӗрлӗхех унӑн асӗнче пулӗ.